بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца ахькам ат-таӀриф, алиф-лам тӀедеана долу исмана, цуьнан таӀриф, цуьнан бакъонаш юьйцур ю вай, иншааллахӀ. Алиф-ламе билгал боккхуш болу алиф-лам дуй, цӀе билгал йоккхуш болу, цуьнан бакъонаш юьйцур ю вай. Кхузахь хьаяздина ду иза. Тажид бакъон ахькам ат-таӀрифи аьлла, бакъонаш ат-таӀриф, аца билгал боккхуш болу алиф-ламе бакъонаш аьлла. Вай цӀе билгал йоккху цо. И тӀедеъча, алиф-лам тӀедеъча, билгал йоцу цӀе, и билгал йолу боху цо цигахь. ХӀинца а вай кху тажвидехь бакъдича вайна и цӀе билгал яккхар дац, лууш дерг Къуръан тӀехь вайна лууш дерг алиф-лам тӀебеъча, цу тӀехь догӀуш долу элпаш дуй, 28 элп ду-кх вай Ӏарби маттахь. Царах 14 элпан тӀехьа ташдид, цу тӀехь ташдид хир ю, и алиф-лам тӀедагӀа. Вукху 14 элпан тӀехьа ташдид хир яц. Аца алиф-лам тӀехь, лам тӀехь сукун хир ду. Иза ду, иза кху дуьйцур ду, иза хӀун ду. هي ألف ولام زائدتين, ат-таӀриф боху ду, билгал боккхуш, ал боху, цӀе билгал йоккхуш. هي ألف ولام زائدتين, сов даьлла долу алиф-лам ду-кх иза боху, عن الاسم, цӀарал, цӀарах, аца исман тӀехь, цӀе ю цу тӀехь. ويمكن لفظه بدونهما, и алиф-лам доцуша дешам ло и боху цо, и цӀе ешам ло боху, и ца хилча. فلا توصف اللام الواقعة في اسم الموصول الذي والتي бохуш волу лам буй, ша боьжна болу, цуьнан куц ца хӀотто бо исм мавсулехь, алиф исм мавсул, الذي والتي боху. Аца исм мавсул, ацарна тӀехь беана болу лам буй, الذي боху, хӀалла бу-кх, шолгӀа дуй, и ду-кх. Иза а цуьнан куц ца хӀотто боху цо, بأنها, и лам бу аьлла а, شمسية маьлха, أو قمرية я беттан малхо лам бу аьлла. ХӀунда аьлча и лам цара шина декъе бекъна, ламул къамария, ламул шамсия аьлла цӀе тоьхна цунна, маьлхий, беттий аьлла, ши лам бу аьлла цӀе тоьхна цунна. И лам, и элп ду-кх вай дуьйцуш дерг хӀинца. Цундела кхузахь болуш болу лам а, والتي бохучохь болуш болу лам, и цунах хаа, эр дац цунна боху, и ат-таӀриф вай дуьйцуш долу, ал дуй кхузахь дуьйцуш долу лам, иза лам шамсия, къамария бу аьлла, эр дац боху. ХӀунда аьлча بأنها и долу, и лам болу дела, بأنها, хӀокхузахь, لأنها и лам болу дела боху цо من بنية الكلمة, من بنية الكلمة, аца дешан бух тӀера, аца дешан чуьра ду и, чуьра бу и лам боху. ТӀебеана бац иза. Цу чуьра бу, цӀера чуьра бу иза. Цундела эр дац боху цо цунах. ولال التعريف, ва ат-таӀриф билгал боккхуш вац алиф-лам, аца, цуьнан, аца алиф-лами حالتان, ши хьал ду цуьнан. قمرية وشمسية, беттий, маьлхий аьлла цӀе йоккхуш ши хьал ду цуьнан боху цо. Тахана вай, иншааллахӀ, и алламул къамария, цуьнан бакъо хьахор ю вай. Ламул къамария дуьхьаниг шина хьолах цхьа хьал хьахор ду вай, иншааллахӀ. Алламул къамарияту, беттан лам аьлла, дӀаяздина ду кхузахь, беттан лам. И хӀун дуьйцу кхо, и хӀун боху ду. هي اللام الظاهر، اللام الظاهرة, билгал гуш болуш болу лам бу и боху, гучубаьлла. الواقع بعدها, шена тӀехь доьжна, حرف, элп доьжна, من هذه الحروف, хӀокху элпашах цхьа элп деана ду иза доьжна. وهي, и хӀун элпаш ду, хӀара ду кхокху доьжна, байт чохь гулдина кхин элпаш. أبغ حجك وخف عقيمه аьлла. عقيمه. ХӀокху 14 элп ду. Хьамзе, ба, гӀайн, хьа, жим, каф, вав, ха, фа, Ӏайн, къоф, я, мим, хьа. ХӀара 14 элп ду. Нагахь санна 14 элпах цхьа элп аца алиф-лам тӀехь дагӀахь, аца лам тӀехь дагӀа боху ду-кх иза, вай тӀаккха аца алиф-лам, аца лам тӀе сукун дийр ду-кх вай. И доьшур ду-кх вай и лам. Муха ду масала? مثال ذلك, цуьнан масал, الأنعام, хьажал, الأنعام аьлча, ал ма эллинехь ахьа, цу тӀехь хьамза деана-кх, хьамза элпаш юкъера ду, вайшин эцу хьамза ду, цундела вай муха доьшур ду? Ал аьлла, ла тӀе сукун дуьллур ду-кх вай, и боху цо. البر، البر, алиф-лам ду, тӀехь ба деана, ба хӀокху элпаш юкъера ду, цундела вай аца ал-лам тӀе сукун дуьллур, البر эр ду вай. Иштта шадерг масалш ду шуна кхузахь далийна кхара. الغمام، الحميم، الجنة، الكوثر، الولدان، الخير، الفتنة، العافين، القمر، اليوم، المال، الهدى. Массарна а вай хьаша الهدى масала, алиф-лам тӀехь хьа ду, лам тӀехь хьа деана, хьа а юкъера ду, цундела вай ал аьлла, ла тӀе сукун дуьллу-кх вай, и боху цо, и алахь чу гӀоз. وتسمى لاما قمرية, цуьнан цӀе йоккху боху цо, لاما قمرية, беттан лам олий цӀе йоккху цуьнан боху, тӀебеана болу алиф-лам ду, лам и ду вай дуьйцург. لأنها, и долу дела, и лам болу дела, تظهر, гучуболуш, مثل لام القمر, аца беттан лам буй, эцу тӀехь, беттан тӀехь болу лам, и гучу ма-баллара, кхузахь гучуболу, цундела цуьнан цӀе гучуболу дела, иштта аьлла, и санна. لأنها لام قمرية аьлла цунах боху цо, беттан лам аьлла. لأنها, и болу дела, تظهر, гучуболуш, مثل لام القمر, аца беттан лам санна гучу ма-баллара цуьнга тера. ويتم إظهارها, и гучудаккхар кхочуш хуьлу боху цо وجوبا. Ваджиб долуш, лам гучубаккха беза, ваджиб тӀехь ду гучубаккхар боху цо. Гуч ца баьккхича ца болу иза. وعلامتها السكون, цуьнан билгало хӀун ю аьлча, тӀехь сукун хилар ду-кх, على اللام, оцу лам тӀехь сукун хилар ду-кх цуьнан билгало. Оцу лам тӀехь сукун хуьлу боху хӀинца, оцу Къуръан тӀехь билгалдаьхна ду, иштта лам тӀехь сукун хилар Къуръан тӀехь хала дац и къасто. Делахь и хӀун лам бу аьлча, сукун ма-хиллинехь, и ламул къамарийя олу цунах, сукун доцуш ташдид хуьлу, оцу лам тӀехь цхьана сукун ца хуьлу, тӀехь долу элп тӀехь ташдид хуьлу, тӀаккха ламу шамсийя хир бу иза. Тахана вай ламул къамарийя дийцина, юкъара урокехь, иншааллахӀ, ламу шамсийя дуьйцур ду вай. Оцу тӀе дӀадерзадо вай иза, АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна, والحمد لله رب العالمين.